start. Oj, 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 się porobiło. Swój, swój! Dobra. Chodź. Klienta. Miłosza zabiłem, sorry. Masz standard? Gdzie tu? Tak, konektorze jazda. Tu? Tak. Lewo czy prawo? Prosto, to lecę. Prawy nogi. Prawo, korytarz. Stój, stój, stój. Ty, wchodziej! Celuj! Jest, bez konektora. Bez drugi. Znaczy tego. Bez spokojnie. Zdjąłeś go, Kamil? Teraz chodzi. Przechodzę, uwaga, przejdźcie. Do przodu. Dawaj do przodu, wjeżdżasz na halę. Dostał? Wjeżdżasz na halę, panie. Tak też mam. Dymny czy... To daleko, nie? O, rykoszetem dostałem. Proszę bardzo. Dymny. Żeby tu się też mewa. To jest to, co ostatnio było. Stop! Nie. Nie trzeba tu zgasić, Mikołaj. Nic się nie zapali. Nic się nie zapali. Nie, idziemy stąd, idziemy. Nie, jest git, jest właśnie fajny. Na zewnątrz widziałeś, jak to wygląda? Nie. Zobacz. Dawaj, biegiem. Drewna, mokrego. Trójką i na łąkę może? Co ja bym zabrał tamtego dymnego, się tam zakradł i konektor odblokował. Musimy konektor odblokować. Wiem, bo to jest...
Koszet. Wiem, widziałem. Nie ma. Ty, ja ich zajmę, ty weź jakoś. Okna pilnuję, nie pójdzie. Czekaj, ja się tu schylam. Dawaj, 3, 4. Dawaj. Dobrze, grubo ogniem odpowiadać. Czekaj. No. Weź, Oliwier, weź wal na korytarza, przebiegnę za tobą. Medyka potrzebujesz? Tak. Miłość? Wszedł? Nie, jest cały czas trzymany. Chodzi, chodzi, chodzi. Wybiera się delikatnie co chwilę. Pewnie tutaj na czwartego dzienia też nie widać. Dostał? Ja nie dostałem. No dobra, dobra. A ty nie jesteś? Ja? On dostał. Dobra, dobra. Jak wyszło? Ile? Dla nas?